Lub caij nyoog twb dhau los tau ntau lub xyoo puag tom qab no, txawm tshwm sim muaj ib lub zos hu ua zos Tsua Ntab. Txawm muaj ib niam txiv lub npe hu ua Faiv Kuam thiab niam Faiv Kuam. Niam Faiv Kuam ces nws tab tom muaj ib plab me nyuam muaj li 9 lub hlis ntawd tab tom yuav los xya. Muaj ib hnub Faiv Kuam thiab niam Faiv Kuam nkawd txawm mus dob nplej puag nram thaj teb. Thaum lub sij hawm yuav tsaus ntuj nkawd ob leeg los txog puag nram tog kev no, ua cas niam Faiv Kuam txawm cia li mob plab ntawd nthav ho mob plab ib zaj heev tas zog. Tam sim ntawd xwb txawm ua rau lub ntuj tsaus zuj zus thiab los ib kob nag xob nag cua loj loj kawg nkaus li. Tab tom tom thawj lawv muaj ib lub tsev teb pob kws nyob rau ntawm ntug kev. Faiv Kuam thiaj coj kiag Faiv Kuam poj niam nkawd mus zaum rau tom lub tsev teb. Tsuas hnov xob mas laim pes tsias puag pem tej ntsis ntoo ho ceg khaub ceg ntoo ces yeej dam nkij nkuaj puag tom tej tuaj. Ua cas Faiv Kuam poj niam ntsub ib zaj ib zaj ho suab ces yeej nqee laws nqee laws, mob heev tshaj plaws nyob rau ntawd. Tib pliag zoj xwb Faiv Kuam poj niam txawm yug kiag tau ib tug me ab tub ntxim ntxim hlub thiab dawb paug loj ntshav li los. Faiv Kuam thiaj li muab kiag tus poj niam txoj lab si ntawm duav daws tsuag tsuag los mus qhwv kiag tus me ab thiab muab so tsuag tsuag tej npua ncauj npua ntswg tag nrho. Faiv Kuam thiaj muab lub kawm pob kws no tso tseg rau ntawd thiab muab tus me ab coj los qawm kiag rau ntawm xub ntiag, muab ib txoj phuam maj mam los pav rau ntawm xub ntiag ev los mus tsev. Ho niam Faiv Kuam no ces kuj nyob ib nyuag pliag tau zog Faiv Kuam thiaj li maj mam muab tuav tes, ob niag maj mam sib pus los txog puag pem toj no txawm ntsib ob kwv tij nkawd mus xyuas nyuj los caum cuag nkawd nyob rau pem no thiab. Lawv peb leeg thiaj maj mam muab niam Faiv Kuam sib pus los txog puag pem lawv lub zos Tsua Ntab pem no, thiaj li los muab niam Faiv Kuam tus me ab ntxuav huv huv thiab los muab niam Faiv Kuam ntxuav tsuag tsuag tag nrho. Tau peb tag kis tom qab ntawd xwb Faiv Kuam thiab niam Faiv Kuam nkawd thiaj pab hais tau ib tug txiv neeb nyob puag nram qab zog tuaj muab nkawd tus me ab no tis lub npe. Thaum daws npe tsuag tsuag tag nrho thiaj li muab tus me ab no tis lub npe hu ua me tub Nuj Txeeg no. Mas Nuj Txeeg kuj yog ib tug me tub muaj muaj mob tas zog thiab loj nyuab nyuab kawg nkaus li. Ib sij mob taub hau ib lwm ho ib sij ua ib tug npaws ua thib tas los thib tuaj lauj. Lub sij hawm maj mam khiav ib xyoos dhau lawm ib xyoos, Nuj Txeeg txawm pib loj zuj zus, tib neeg cob cob pob tas zog txawm pheej ua ib tug npau suav. Npau suav pes tsawg lwm, npau suav zaum twg los pheej ua npau suav hais tias muaj ib tug tub hluas nyob rau ntawm ib lub roob siab siab tas zog, tab sis quaj quaj ncav tes nuv rau ib lub roob siab zog sab tid. Mas quaj hu rawv ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Nplooj Cuaj Qaim no, mas yeej pom tej neeg zej zog tej nyuj tej twm mas coob coob tas zog thiab. Mas thaum Nuj Txeeg rov qab tsim dheev los rau saum yaj no, ces yeej ua rau Nuj Txeeg taub hau ncoo mas ntxaum ntxias ho tseem hnov lub suab ncia ncia tawm hauv tus npau suav tuaj. Cev tes so zog tej kaum ncauj kaum muag tej ces yeej pom tej kua ncauj kua ntswg kua muag tej mas ntub ntxaum ntxias rau Nuj Txeeg tej plaub hau, tej pam tej lev. Nuj Txeeg ib sij ua npau suav ib zaj, ob peb hlis twg ob peb hnub twg ces yeej npau ib lwm, ob peb hnub twg yeej pom ib lwm. Ua cas Nuj Txeeg txawm muab lub zuag los ntsis ntsis plaub hau no, ua cas txawm pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj ntsia ntsoov Nuj Txeeg, ho Nuj Txeeg tig mus ntsia los tus hluas nkauj no zoo li nws yeej nyiam nyiam Nuj Txeeg tas zog thiab. Thaum Nuj Txeeg pom tus ntxhais hluas nkauj no zoo li Nuj Txeeg yeej sim swv tus ntxhais hluas nkauj no thiab, zoo li ob niag yeej keev tau sib ntsib tau ua ke los dua lawm. Zoo li Nuj Txeeg thiab tus hluas nkauj no nkawd yeej sib sib paub thiab nkawd yeej ua ua ke los dua lawm, tab sis mas nco tsis tau hais tias xyov nkawd sib ntsib nyob rau qhov twg thiab yog thaj tsam twg li lawm. Tab tom Nuj Txeeg tus txiv ntxawm tuaj rau ntawm Nuj Txeeg lawv tsev no, ua cas ntsia rau tim txaj pom Nuj Txeeg zoo li txhais txhais lo thiab txawm hais lus tab sis qhov muag qib nti. Nuj Txeeg tus txiv ntxawm thiaj li los npuaj kiag Nuj Txeeg hais tias, Nuj Txeeg, Nuj Txeeg, Nuj Txeeg. Tam sim ntawd xwb ua rau Nuj Txeeg txawm cia li ploj ntais ceeb ib plhaws, Nuj Txeeg thiaj ntsia kiag rau tus txiv ntxawm no. Me tub, koj ua dab tsi thiab yog koj npau suav pom los yog ua li cas cas koj ho txhais txhais lo thiab, yog muaj dab tsi? Puas yog koj ua npau suav phem li cas los yog ua li cas na? Ces Nuj Txeeg kuj hais tias, Tsis muaj dab tsi os txiv ntxawm, twb yog kuv ua npau suav xwb es tsis muaj dab tsi thiab. Hnub no lawv thiaj li sib npaj Nuj Txeeg tus txiv ntxawm ces tab tom tuaj hais rau Nuj Txeeg hais tias kom Nuj Txeeg pais pauv Nuj Txeeg lawv tus txiv ntxawm zog cog nplej no. Hnub no Nuj Txeeg thiaj li npaj tsuag tsuag tau ib pob mov tso kiag hauv kawm thiab pais kiag rau pem tus txiv ntxawm tias, Txiv ntxawm, kuv npaj laib lawm, mus peb mus teb os. Hnub no lawv thiaj li tuaj mus teb txog puag tom ib lub dawm, mas lub dawm ntawd no ces txawm muaj ib thooj pob zeb nyob rau puag pem ntug kev sab pem. Thaum Nuj Txeeg tuaj txog ntawd ua cas Nuj Txeeg txawm hnov tau hais tias zoo li tus kheej txawm tsis tshua feeb meej pes tsawg lawm. Nws thiaj tig ntsia kiag rau pem lub thooj pob zeb ua cas txawm pom ib tug hluas nkauj tus uas nws nyuam qhuav npau suav pom ua tag no ntag. Ua cas tib tug hluas nkauj caj so nyiav plaub hau zog plias txawm kov kov ib co nplooj thiab de de ib co ntsis paj ntsis ntoo ua si pem. Mas thaum no tus hluas nkauj tseem ntsia kiag Nuj Txeeg ntsej muag luag ntxhi ho txawm cia li co co tes rau Nuj Txeeg hais tias zoo li nkawd twb sib paub lawm es kom Nuj Txeeg los lawm pem no. Tam sim ntawd xwb Nuj Txeeg txawm cia li nres tib tug ntxhab qhi ho ntsiab ntsoov rau pem lub pob zeb. Nuj Txeeg tus txiv ntxawm no thiab tus niam ntxawm nkawd tuaj lawv qab ces tus niam ntxawm ua ntej txawm xav tias, Nuj Txeeg tseem ntsia dab tsi pem ne, tsis yog ntsia nas ntsia noog xwb hos. Nkawd twb mus kiag, tus niam ntxawm twb lug kiag Nuj Txeeg nkawd dhau plaws rau sab nrad, ho tus txiv ntxawm ces twb lug kiag dhau plaws rau nram hav ntsia rov qab tig tuaj ntsia rau Nuj Txeeg ua cas txawm pom Nuj Txeeg tseem ntsiab ntsoov tib tug yeej tsis ntsais muag li rau pem. Mas thaum ntawd Nuj Txeeg tseem tab tom ntsia ntsoov tus hluas nkauj mas zoo li hais tias nkawd yeej sib sib swm thiab Nuj Txeeg lub siab tseem xav tau hais tias npab puas yuav pais los tsis pais ne. Ua cas txawm hnov tus txiv ntxawm rov qab los tib npuaj Nuj Txeeg sab plhua tias, Me tub, me tub, koj ntsia dab tsi na? Nuj Txeeg mam tsim dheev feeb meej kiag los ua cas rov qab tig ntsia kiag rau pem lub pob zeb ua cas tsis pom tus hluas nkauj lawm. Nuj Txeeg kuj hais tias, Tsis muaj dab tsi os txiv ntxawm, twb yog zoo li kuv qhov muag txaij los xyov yog ua li cas kuv pom ib tug neeg nyob rau pem xwb. Hnub no Nuj Txeeg thiab tus txiv ntxawm tuaj mus teb ces Nuj Txeeg yeej xav ntsoov hais tias npab ua cas zoo nkaus kuv twb pom kiag tus hluas nkauj khav khav ntag. Es ua li cas thaum kuv rov qab tig mus ntsia ho tsis pom lawm ne? Txawm xav hais tias tej zaum kuv ua qhov muag txaij xwb nyaj yuav tsis muaj dab tsi, rau qhov kuv rov qab tig mus ntsia xwb twb tsis pom lawm. Hnub no lawv txawm tuaj nrog tus txiv ntxawm cog nplej ib hnub tsaus ntuj Nuj Txeeg rov qab los tsev. Thaum Nuj Txeeg rov qab los txog tsev, rov qab los pw rau puag tom tsev no, ces hmo no Nuj Txeeg txawm rov qab npau suav pom tus hluas nkauj rov qab los hais rau Nuj Txeeg hais tias, Nuj Txeeg, puas tas neb tuaj mus ua teb los neb tuaj mus dab tsi os, ua cas zoo li koj nim txaj txaj muag rau kuv na? Mas Nuj Txeeg txawm teb rau tus hluas nkauj hais tias, Ob, kuv twb tsis tau txaj muag rau koj ne, zoo li kuv pom koj zoo li npau suav xwb, zoo nkaus kuv qhov muag txaij xwb es kuv thiaj li tsis nrog koj tham xwb. Nkawd ob leeg txawm sib tham tsuag tsuag ob peb lo li ntawd xwb ua cas Nuj Txeeg txawm rov qab tsim dheev los rau saum yaj no. Tsaus ntuj nti ho kab npis, kab tsaus ntuj quaj zov pes zaws. Hmo no Nuj Txeeg pw ib hmos tsis tsaug zog li lam, pw tsaug zog qee pliag qee pliag tag kis kaj ntug. Mas nyob rau hnub no Nuj Txeeg txawm noj noj tshais tag nrho nrog rau Nuj Txeeg niam thiab Nuj Txeeg txiv lawv ua ke nyob rau ntawd. Ua cas txawm pom ob tug txiv neej kom yom tuaj tshwm plaws ntawm qhov rooj hais rau Nuj Txeeg niam thiab Nuj Txeeg txiv nkawd tias, Nyob zoo txiv ntxawm, yog peb txiv nyob rau puag tom lub zos tom ub mas pais ntawm nej no pais li thaj tsam ib tav su dua yuav luag ib hnub ke ntawd mas thiaj mus txog peb lub zos. Es wb txhob txwm tuaj no ces yog wb yuav tuaj thov koj mus ua txiv qeej rau peb tus yawg nyob rau ntawm lub zos ntawd es nws nyiam raug, thaum nws neej nyob ces nws nyiam raug koj cov qeej thiab koj cov kab lig kev cai koj coj ntawm no lawm, es thiaj kom peb hnub no nws tag sim neej ces thiaj kom peb cov me tub me nyuam tuaj thov koj mus ua txiv qeej no. Thaum ntawd Nuj Txeeg txiv thiaj teb rau ob tug hluas no hais tias, Es ua li ntawd nej lub zos ho hu li cas? Mas Nuj Txeeg nws kuj nyob rau ntawd thiab ces ob tug hluas no txawm hais tias, Peb lub zos hu ua zos Dawm Huab Txhib no. Mas nej muab hu ua zos Dawm Huab Txhib no los tau, ho muab hu ua zos Roob Huab Txhib no los kuj tau ib yam nkaus thiab. Ua cas tam sim ntawd xwb Nuj Txeeg txawm cia li hnov ib teg zoo li nws twb tau kheev hnov lub zos no los dua lawm, thiab zoo li txawm ua rau nws nco qab ib qho ploj loog rau hauv nws lub hlwb zoo li cim tsis tau tawm li xyov yog dab tsi, tab sis zoo li nws twb kheev hnov dua los lawm. Nuj Txeeg txiv thiaj li hais rau lawv ob tug hluas no hais tias, Os, tau kawg, tab sis mas kuv tsis khoom thiab, tab sis kuv tus me tub Nuj Txeeg ces nws twb yog kawm Os, txiv xaiv tej qeej tej no nws twb yog kawm ntawm kuv los xwb ces nws mus los yeej yam kuv mus mas deb deb li ntawd tej zaum kuv yuav mus tsis tau thiab kuv tsis khoom ces kuv mam li kom kuv tus tub nrog nej mus xwb los yeej tau ib yam nkaus. Ces ob tug hluas thiaj txawm pe tsuag tsuag Nuj Txeeg tag nrho ces thiaj hais rau Nuj Txeeg hais tias lawv los maj lawm thiab es kom Nuj Txeeg nrog ob tug hluas ntawd mus no. Mas txoj kev tuaj mus rau lawv lub zos Roob Huab Txhib ntawm no ces yeej tuaj mus hla lub dawm uas muaj ib thooj pob zeb loj loj uas Nuj Txeeg lawv tau mus pom ib tug hluas nkauj ntawd ib zaug thiab. Nuj Txeeg thiaj ntim tsuag tsuag tau ib qho su ces Nuj Txeeg niam thiaj muab tau ob lub qe coj los kib ua Nuj Txeeg su. Lawv peb leeg txawm rov qab tuaj mus lawm. Thaum lawv rov qab tuaj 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 txog puag tom lub dawm uas Nuj Txeeg tus txiv ntxawm thiab Nuj Txeeg lawv tuaj teb, Nuj Txeeg pom ib tug hluas nkauj ntawd no. Nuj Txeeg txawm xav rau hauv lub siab tias, Ab, ua cas nag hmo kuv cia li pom ib tug hluas nkauj nyob ntawd, es cia kuv sim rov qab lam ib nyuag ntsia saib puas pom lawm. Nuj Txeeg ib nyuag ntsia rau pem ua cas txawm pom ib tug hluas nkauj mas zoo zoo nkauj tas zog tseem nyob sawv ntsees pem qhov qub ntsia ntsoov Nuj Txeeg thiab ntag. Mas thaum Nuj Txeeg ntsia kiag mas nws yeej ua tib lub ntsej muag luag ntxhi rau Nuj Txeeg. Nuj Txeeg txawm cia li ntsia tus hluas nkauj no khav khav zoo li nkawd yeej keev sib pom sib paub tab sis ua cas pheej nco tsis tau hais tias yog qhov twg tiag tiag li lawm. Ua cas txawm hnov ib tug ntawd hais tias, Me tub, me tub. Nuj Txeeg tsim dheev los, Ub, ua cas kuv rov qab nyob rau qhov niag kev no xwb, yog kuv tuaj mus ua txiv xaiv rau lawv sav, tuaj mus ua txiv qeej rau lawv sav. Ces ob tug ntawd thiaj hais tias, Koj ntsia dab tsi pem? Nuj Txeeg tias, Ob, tsis muaj dab tsi os no. Ces lawv txawm rov qab taug kev tuaj mus rau puag tim lawv lub zos no lawm. Mas hnub no Nuj Txeeg tuaj mus no ces nws kuj tsis muab tham qhia rau ob tug hluas ntawd thiab, tab sis nws lub siab ces yeej xav ntsoov hais tias, Npab, ua cas kuv twb pom ob zaug no lawm, es puas yog tiag tiag los yog kuv lam ua qhov muag txaij xwb ne? Txawm xav twj ywm li no tuaj mus lawm thiab. Lawv txawm tuaj mus txog puag nram ib tug dej loj tsawv tsawv muaj ib lub phuaj xyoob. Lawv txawm tuaj caij lub phuaj no hla tus dej no dhau plaws sab tid ces txawm taug kev nce toj tsawv tsawv rau puag pem. Ces twb tuaj yuav mus txog rau lawv lub zos Roob Huab Txhib lawm lauj. Nuj Txeeg tuaj mus no ces txawm tuaj mus deb npaum cas los Nuj Txeeg lub hlwb ces yeej xav ntsoov hais tias, Ab, tus ntxhais hluas nkauj no zoo nkaus kuv twb swm swm nws thiab twb keev pom nws los ua cas kuv pheej zeem tsis tau li ne? Xav mus xav los ib pliag thiaj txawm xav tias, Ab, tej zaum kuv ua npau suav xwb hos, los yog tias kuv qhov muag txaij thiaj li cas xwb es ua cas nag hmo tus txiv ntxawm peb tuaj los kuv pom thiab kuv rov qab tig ntsia ua cas twb tsis pom lawm, ho hnub no los ib yam nkaus, tej zaum ntshe kuv qhov muag txaij xwb. Txawm xav li no thiab xwb. Ces Nuj Txeeg txawm mus tshuab qeej rau lawv lub tsev tuaj no tshuab tshuab tas zog twb txog rau hnub qhov txws lawm. Nuj Txeeg ces yog tus txiv qeej nres hauv tsev, Nuj Txeeg txawm tshuab tshuab qeej tas zog. Thaum twb tav su kiag lawm mas cov hauv qhua yeej tuaj coob coob tas zog thiab. Thaum ntawd cov txiv qeej ib txhia tuaj rau sab nraud tuaj lawv kuj tuaj tawg qawj coob coob tas zog rau ub rau no. Mas yeej muaj cov niam tsev cov ntxhais hluas nkauj mas yeej sawv liab vog tuaj mus saib lawv tawg qeej. Ua ciav Nuj Txeeg txawm tawg qeej kiv pes lees ob peb ntxees no ua cas zoo li qhov muag txawm ib nyuag laim mus pom ib tug ntxhais hluas nkauj mas zoo nkaus li tus hluas nkauj uas Nuj Txeeg pom nyob rau tom thooj pob zeb tod. Sawv kiag rau ib kem ntawm cov neeg coob coob ntawd thiab ntsia ntsoov Nuj Txeeg luag ntxhi rau Nuj Txeeg. Tam sim ntawd Nuj Txeeg twb xav nres ntsia no tab sis mas zaj qeej los kuj tsis tau tas thiab ces Nuj Txeeg kiv ib lwm los mus txog qhov ntawd ces yeej ntsia kiag tus ntxhais no ib lwm, rov qab kiv los ib lwm, ntsia tus ntxhais no ib lwm los yeej yog kiag tus ntxhais hluas nkauj ntawd, tib tug zoo nkauj ntxiag ho zoo zoo nkauj tas zog. Nuj Txeeg txawm tawg tawg qeej tas zog ua cas txawm hnov tib kov Nuj Txeeg xub pwg. Nuj Txeeg thiaj mam ib nyuag nres ntsia no ua cas txawm yog ib tug ntxhais hluas nkauj nyob rau hauv lawv lub zos hauv, tseem tab tom nqa tau ib tshob dej thiab ib txoj phuam tshiab tshiab tas zog hais tias, Leej nus, koj sab heev es haus dej thiab so koj cov fws tso. Nuj Txeeg twb tsis tau hais li cas li, tseem tab tom yuav luag txais nws khob dej, ua cas nws twb muab nws txoj phuam los mus so so Nuj Txeeg cov fws lawm. Mas cov txiv qeej nyob rau sab nraud tuaj tshuab qeej coob coob ntawd no ces yeej muaj ib co tub hluas tuaj thiab, tab sis cov tub hluas no los lawv yeej muaj lawv ib tug ntxhais los mus so lawv cov fws thiab nqa dej los rau lawv haus. Tab sis zoo li Nuj Txeeg ces nws kuj yog ib tug tub hluas uas txawj hais lus thiab suab qab qab zib thiab zoo nraug dua nyob rau ntawm cov tub hluas ntawd. Mas cov ntxhais hluas nkauj thiab cov niam tsev cov neeg nyob rau ntawd mas lawv yeej ntsia ntsoov tuaj mus rau Nuj Txeeg uas feem coob tshaj plaws xwb. Nuj Txeeg sab tes lauj txawm mus txais nkaus khob dej coj los haus thiab muab sab tes xis tuav rab qeej, txawm hais rau tus ntxhais no hais tias, Ua tsaug tus muam. Tshuav qeej no ces thaum sab kuj sab kawg thiab, tab sis mas twb muaj nej cov ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj thiab cov niam tsev los ob peb leeg tuaj saib ces kuj ua kev txhawb dag txhawb zog rau peb thiab. Es ua tsaug rau koj khob dej thiab ua tsaug rau qhov koj siab zoo zoo es koj nqa dej rau kuv haus nawb. Txawm hais li no. Tsis ua cas, Nuj Txeeg tus Hmoob leej nus zoo nraug, kuv lub npe hu ua Xyo Mim no, es kuv zoo siab thiab kuv tau paub koj Nuj Txeeg. Nuj Txeeg txawm hais rov qab hais tias, Ua li cas koj ho paub kuv npe thiab yog koj paub kuv lub npe tau li cas? Hluas nkauj txawm hais rau Nuj Txeeg hais tias, Ntuj, leej nus zoo nraug, ua li cas thiaj yuav tsis paub mas? Koj lub koob ces twb nrov mus thoob nroog, koj lub npe ces twb nrov yuav thoob ntiaj teb es ua cas thiaj yuav tsis paub no? Tam sim ntawd xwb tus ntxhais hluas nkauj ntawd txawm luag luag rau Nuj Txeeg thiab ua ntsej muag qab zib ntxiag rau Nuj Txeeg lem fias rov qab pais lawm. Nuj Txeeg txawm rov qab tig xam kiv pes lees rau ub rau no seb puas pom tus ntxhais puas tas ntawd no, ua cas tib ntsia tsis pom li lawm. Nuj Txeeg nws kuj tsis xav dab tsi ntau thiab, xav tias tej zaum tus ntxhais ntawd tawm pais qhov twg los yog ntshe nyob rau hauv zej hauv zos no nws rov qab pais tsev lawm xwb. Txawm rov qab tshuab qeej luj les rov qab tawg qeej dua. Ua cas Nuj Txeeg muab lawv lub ntees no les tsuag tsuag tiav log. Tus me ntxhais Xyo Mim no mas yeej nyiam nyiam Nuj Txeeg tas zog thiab niaj hnub tuaj saib ntsoov Nuj Txeeg tshuab qeej. Nuj Txeeg tshuab qeej tiav lawm nws thiaj li tuaj coj Nuj Txeeg mus ncig saib lawv lub zej lub zos ib qho dhau ib qho. Mas Xyo Mim yeej kheev kheev hais lus rau Nuj Txeeg tas zog, thiab hais lus qab qab zib tas zog rau Nuj Txeeg thiab, ho Nuj Txeeg los kuj yog ib tug neeg zoo zoo lus thiab zoo zoo ncauj kawg. Tsis hais nrog cov laus los yog nrog cov poj niam laus nrog ntxhais hluas nkauj mas Nuj Txeeg yeej kheev kheev tham thiab txawj txawj tham kawg nkaus li thiab. Ib pliag xwb Nuj Txeeg thiaj rau Xyo Mim hais tias, Es tus muam Xyo Mim, ua li cas nej lub zos no lawv thiaj muab tis lub npe hu ua zos Roob Huab Txhib no na? Nuj Txeeg, Es yog li ntawd cas koj thiaj xav paub nyob rau ntawm peb lub zos no mas? Puas yog koj mloog tau hais tias peb lub zos no zoo li koj tsis tau hnov dua thiab zoo li lub npe txawv txawv tsis xis koj li puas yog? Puag thaum ub peb nyuam qhuav tsiv los nyob lub zos no mas raws li kuv xav xwb los kuv yeej xav li koj xav no thiab, cas zoo li lub npe txawv txawv thiab zoo li tsis xis kiag li. Nuj Txeeg txawm luag ob suab hais rau Xyo Mim hais tias, Ua li cas? Ua li cas koj xav hais tias kuv xav li koj no mas? Xyo Mim thiaj rov qab teb hais tias, Ua cas yuav tsis xav li ntawd, vim hais tias leej twg tsis hais tuaj ua qhua los yog tuaj ua luam nyob rau peb lub zos no, mas kuv yeej hnov ob peb leeg keev keev nug kuv lawm hais tias cas peb lub zos no yuav npe txawv tag npaum thiab peb lub zos no ho yog ib lub zos uas txawv txawv nyob puag pem roob no. Yog li ntawd no, kuv mam li qhia koj yog hais tias koj xav paub. Mas peb lub zos no qhov muaj lub npe hu ua zos Roob Huab Txhib no, mas kuv kuj hnov kuv niam thiab kuv txiv nrog rau peb cov yawg lawv sawv daws muab tham hais tias peb lub zos no mas nyob rau puag thaum ub ntev ntau ntau lub xyoo heev los lawm. Mas peb lub zos ntawm no mas lub npe hu ua zos Tiaj Xyoob Pos no. Thaum Nuj Txeeg hnov dheev li no xwb twb ua rau Nuj Txeeg nco lwm loog thiab zoo li txawm hnov mob nws lub siab ib teg zoo ib yam li nco ib qho dab tsi, thiab zoo li mob mob lub siab kawg nkaus. Tab sis vim yog muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug nkawd sib sib hlub tas zog nkawd tsis sib tau, ces nkawd thiaj li tuaj tuag rau sab tim lub roob siab siab uas yog nyob ntawm tus dej no sab tid ntawd. Mas tus hluas nraug nyob rau lub roob ntawm no no ces nws lub npe hu ua Nraug Huab Txhib no, ho tus hluas nkauj no ces lub npe hu ua Nplooj Cuaj Qaim no. Mas nws kuj muaj ob lub npe thiab tab sis mas peb tsuas muab hu raws li tus hluas nraug lub npe hu ua Nraug Huab Txhib no xwb. Mas tiag tiag lawm peb lub zos no nws nyob rau puag tom ntej tom no, tab sis mas lawv txawm nyob ces tsis muaj chaw yug qaib yug npua qhov twg thiab lawv thiaj li sib tsiv sib tsiv los ze rau lub zos ntawm tus niam dej no ces ze ze lub roob lawm lawv thiaj muab tis lub npe hu ua zos Roob Huab Txhib no raws li nkawd hluas nkauj hluas nraug saud xwb. Ces txawm ua rau Nuj Txeeg ces sawv tib tug ntseg ntsees tsis ntsais muag li lawm ib pliag zoj. Xyo Mim thiaj hu Nuj Txeeg tias, Nuj Txeeg, Nuj Txeeb, ua cas Nuj Txeeb yeej tsis ntsais muag thiab yeej tsis teb Xyo Mim li lawm. Xyo Mim mam tib npuaj Nuj Txeeb xub pwg tias, Nuj Txeeb, ua cas rau koj lawm os, cas koj tsis teb kuv li na? Thaum no Nuj Txeeb txawm rov qab ntsia rau nram tus dej ua cas txawm pom ib tug ntxhais hluas nkauj, tus ntxhais hluas nkauj qub ntawd uas yog tus ntxhais hluas nkauj hnub i Nuj Txeeb pom nyob puag tim lub dawm ntawd. Hnav ib ce khaub ncaws Hmoob txawv txawv tawg paj paug tseem sawv ntseg ntsees nyob rau nrad ntsia ntsoov tuaj rau Nuj Txeeb. Mas tus hluas nkauj no yeej zoo zoo nkauj tas zog thiab plhu los soob xais coj los so nyiav. Thaum nws luag ntxhi ces yeej npaum nkaus lub hnub ci, thaum nws luag nyav ces yeej npaum nkaus li lub ntuj tshav xwb lauj. Nuj Txeeb tseem ceeb ib plhaws, Nuj Txeeb thiaj hais rau Xyo Mim hais tias, Twb yog kuv xav tias cas nej lub zos no yuav muaj ib txoj dab neeg zoo tag npaum li na has. Es thov txim nawb tus muam, twb yog kuv tseem xav li ntawd es kuv thiaj tsis nco qab teb koj lawm. Thaum no Nuj Txeeb mam rov qab tig ntsia rau nrad no, ua cas pom kab mooj npaim ya kab koom lis tej ya zaum pes lawm xwb ho tsis pom tus ntxhais hluas nkauj lawm. Xam rau qhov twg los kwj ha dub lug xwb tsis pom tus ntxhais hluas nkauj no nyob qhov twg li lawm. Thiaj ua rau Nuj Txeeb xav tsis thoob li lawm, txawm xav tias, Ab, tus hluas nkauj nrad yog kuv zais muag pom xwb los yeej yog tiag tiag ne? Ua cas zoo li kuv twb pom nws ob peb lwm no lawm. Ces Nuj Txeeb thiaj nug rau Xyo Mim hais tias, Xyo Mim, nyob rau nej lub zos no es nej yeej hnav tib co khaub ncaws no xwb los yog yeej muaj cov neeg hnav cov khaub ncaws txawv thiab? Khaub ncaws ces nyias ham tsis hnav txawv nyias los mas, yuav cas muaj ib co neeg hnav khaub ncaws sib thooj ib yam nkaus na. Tab sis txawm txawv npaum li cas los yeej me ntsis khwv li koj pom no xwb. Kuv yeej paub los mas hais tias hnav khaub ncaws sib txawv los mas, tab sis cov ntxhais nyob rau nej zos no yeej hnav tib co khaub ncaws Hmoob no xwb los yog tseem muaj cov hnav cov khaub ncaws Suav uas thooj thooj li khaub ncaws Hmoob Suav zoo zoo nkauj ntawd thiab? Hmoob ces ham tsis hnav khaub ncaws Hmoob xwb los mas, es yuav cas mus hnav tau cov khaub ncaws Suav zoo li cas na? Twb tsis muaj Suav nqa tuaj muag ne. Es yog li ntawd nyob rau ib yav ob ncig ntawm nej lub zos no puas muaj tej zos mab daum los yog zos cos, tej zos Hmoob tej nyob ze thaj tsam ntawm no? Nyob rau ib ncig ntawm no ces tsuas muaj peb lub zos no thiab lub zos Tiaj Roob Nyom xwb os, thiaj ib nyuag nyob sib ze zog xwb. Ho tias mus rau lwm lub zos deb no ces yeej pav li ib hnub ob hnub ke mas thiaj li mus txog xwb. Ces Nuj Txeeg thiab Xyo Mim nkawd txawm rov qab los puag pem lawv lub tsev pem no lawm. Ces lawv twb los nyob tau puv ib tsug 13 hnub uas yog lawv twb muab tus laus neeg no tso plig lawm. Nyob rau hnub ntawd lawv txawm muab tus laus neeg no tso plig ib hnub tsaus ntuj ntais. Mas Nuj Txeeg nws yeej yog tus leg kom tag nrho kom tiav kiag lawv tus txiv yawg ntawm no lub ntees ces nws yeej tsis laib mus tsev na, nws yuav tsum laib nyob kom txog rau hnub tso plig tiav kiag mam laib mus tsev no. Ces Nuj Txeeg txawm haus tau dej tau cawv ntau ntau tas zog thiab qaug qaug cawv tas zog lawm. Ua cas Nuj Txeeg qaug qaug cawv tas zog thiab sab sab heev li lawm, thiaj los zaum rau ntawd ib sab txaj, tib tug nkees nkees twb tsis tau tsaug zog. Nuj Txeeg txawm rov qab xav txog tus ntxhais hluas nkauj ntawd, xav tias npab ua li cas zoo li kuv twb keev keev pom nws ntau ntau zaus los lawm thiab kuv pom nws zaum twg los zoo li kuv twb swm swm nws thiab zoo li wb twb ua tau ua ke lawm. Thiab tsis tas li ntawd xwb, dhau ntawd los thaum Nuj Txeeg tuaj nyob rau lawv lub zos no, mas Nuj Txeeg yeej ua npau suav txhua txhua hmo yeej pom raws lub roob ntawd thiab pom tus ntxhais hluas nkauj thiab tus tub hluas ntawd quaj quaj ncav tes nuag mus rau saum lub roob siab siab saud xwb. Thiab xav txog tej suab uas thaum Nuj Txeeg pom tus ntxhais hluas nkauj ntawd es nws hais rau Nuj Txeeg, Ntuj yuam, kuv tus me nraug txuj, koj tuav kuv tes koj coj kuv mus. Xav txog tej lus no thaum twg xwb ces twb ua rau Nuj Txeeg rov qab ua zais muag pom tej qub duab hauv khiav zom zaws zoo li ib lub neej dhau los uas muaj tseeb tseeb rau Nuj Txeeg ntag. Tab sis ua rau Nuj Txeeg yeej nco tsis meej thiab yeej tsis paub kom tseeb tseeb li lawm. Nyob rau hmo no ces Nuj Txeeg txawm pw lauj. Nuj Txeeg nyuam qhuav pw kiag xwb txawm cia li ua rau Nuj Txeeg loob hlias lawm. Hmo no los ntuj kuj los los nag hlob hlob kawg thiab. Nuj Txeeg pw pw no ua cas Nuj Txeeg txawm cia li tsim no na. Zoo li tsim los yeej feeb meej meej nyob rau ntawm ib tug ntug dej zoo zoo nkauj muaj niam dej tsaws tsag. Mas tej ntawd yeej muaj roob zeb roob tsuas zoo zoo nkauj ntsuab xiab xiab. Yeej pom me paj hmab paj ntoos kab muaj npaim mas yeej ya zaum pes zaws ua tsheej ntsaum rau ub rau no. Ua li cas Nuj Txeeg txawm mus sawv ntawm ib lub pob zeb ntsia mus rau cov hav paj ntawm no thiab cov kab koos lis kab muaj npaim ntawd, txawm hnov ib lub suab hu Nuj Txeeg hais tias, Nraug Huab Txhib, tus me neeg kuv hlub thiab kuv tos, txog thaum kawg los kuv kuj tau ntsib koj. Koj puas paub hais tias kuv suav lub caij lub nyoog tos koj, tos ib hnub xwb ntev npaum nkaus li ib hlis, tos ib hlis ntev npaum nkaus li ib xyoos, tos ib xyoos ntev npaum nkaus li txhiab txhiab pua xyoo xwb os. Thaum ntawd Nuj Txeeg thiaj li tig ntsia kiag mus no, ua cas pom ib tug ntxhais hluas nkauj hnav ib ce zam tawg paj paug zoo zoo nkauj tas zog, caj los so nciav, plhu los soob xais, plhu tshiab khiv ho plaub hau zuag plias puag nram duav. Nws txawm maj mam rhais ruam taug kev los rau pem Nuj Txeeg. Nuj Txeeg ntsia kiag nws lub ntsej muag ua cas qhov muag liab ploog kua muag teev yees ntws si. Nws txoj kev quaj, nws quaj hais tias zoo siab dhau lawm, tab sis Nuj Txeeg ces yeej tsis paub dab tsi hlo li. Tab sis Nuj Txeeg mloog tau hais tias Nuj Txeeg mob mob siab thiab tu tu siab tas zog thiab zoo li twb keev keev pom tus hluas nkauj no keev nrog ua ke los dua lawm. Nuj Txeeg thiaj rov qab teb rau hais tias, Thov txim leej muam zoo nkauj, kuv lub npe nws hu ua Nuj Txeeg no, es kuv tsis yog tus nraug Huab Txhib koj hais, ntshe koj cim neeg yuam kev lawm. Mas tus me ntxhais ntawm no nws txawm quaj quaj tas zog thiab nws los tsis ti Nuj Txeeg li thiab no na. Nws txawm hais tias, Nraug Huab Txhib os nraug Huab Txhib, kuv tos koj txog tav ntuj no, txawm hais tias koj tsis nco qab kuv lawm los kuv tseem nco tau koj, kuv yuav nyob no tos koj kom txog hnub koj rov qab los, es wb tau ua lub neej nyob yam kaj siab luag, nraug Huab Txhib. Nuj Txeeg yeej tsis paub dab tsi li, tab sis yeej mloog tau lawm hais tias hauv lub siab mas yeej tu tu siab thiab nco nco nws tas zog thiab ntag. Nws ces quaj quaj tas zog yeej hais tsis tau ib lo lus tseeb li, tsuas yog pom lub kua muag ntws tawv to lub lawv lub qab, lub poob lub txuas xwb. Thaum no los kuj ua rau Nuj Txeeg quaj quaj tas zog thiab yeej nco tau hais tias yeej keev pom keev ntsib nyob rau qhov twg lawm, tab sis zeem tsis tau kom tseeb tseeb li. Tus hluas nkauj no nws txawm ncav ncav tes quaj quaj li ntawd ces nws txawm cia li maj mam thaub qab zus ploj zus zoo li tauv huab. Nuj Txeeg txawm nyob ntawd quaj quaj tas zog thiab hu hu tus hluas nkauj no lub npe tsim dheev los rau saum no. Ua cas yog Nuj Txeeg npau suav xwb mam cev tes so zog tej qab hauv ncoo, tej kua muag ua cas kua muag ces twb ntxaum ntxias rau tej tog hauv ncoo ho tseem hnov lub suab ncia ncia tawm zoo li tu tu siab tas zog. Nuj Txeeg ces yeej tsis paub tus hluas nkauj ntawd hais tias xyov nws nyob qhov twg, nws lub npe hu li cas, tab sis zaum twg los pheej ua npau suav pom xwb ces txawm ua rau Nuj Txeeg nco nco tus ntxhais hluas nkauj no tas zog lawm lauj. Nuj Txeeg yeej tsis nco qab hais tias tus ntxhais hluas nkauj ntawd es Nuj Txeeg ntsib qhov twg thiab pom qhov twg li ne. Nuj Txeeg los xav xav ib pliag, Nuj Txeeg mam xav tias, Ab, tus ntxhais hluas nkauj no twb yog tus zaum ib txiv ntxawm peb tuaj mus cog nplej es kuv pom tim thoob pob zeb thiab. Thaum uas kuv tuaj tshuab qeej no es kuv rov qab pom ntawd, zoo li twb yog tus kuv pom pom tas li ntawd sav. Es puas yog nws nyob rau lub zos no ne? Puas muaj neeg paub? Ces txog rau hnub no, ces twb txog rau hnub Nuj Txeeg rov qab los tsev lawm lauj. Ces Xyo Mim los kuj nyiam nyiam thiab nco nco Nuj Txeeg tas zog. Hnub no xwb Nuj Txeeg sawv tsees kev yuav los mus tsev ces Xyo Mim twb tua tau ib tug qaib thiab ntim tau ib pob mov qhwv rau hauv ob daim nplooj tsawb, nqa tuaj rau Nuj Txeeg hais tias, Leej nus, koj niam tuaj tshuab qeej ntev ntev thiab tuaj nyob rau peb zos no ntev ntev es koj nco ntsoov hais tias Hmoob tej ntxhais yuav nyob tos kom txog hnub rov qab tau ntsib koj xwb es koj mus no ces ob peb hnub rov qab tuaj saib peb os. Ces hnub no thiaj tso ob tug hluas nyob rau hauv zos ntawd xa Nuj Txeeg rov qab los mus tsev los mus hla lub roob ntawd. Ces thaum Nuj Txeeg thiab ob tug hluas ntawd lawv rov qab los txog rau lub roob ntawd, Nuj Txeeg thiaj mam ntsia ntsia rau lub roob ntawm no thiaj hais rau ob tug hluas hais tias, Ob tug kwv npawg, neb puas maj ke thiab? Yog neb tsis maj no, kuv xav kom neb coj kuv mus saib nej lub roob ntawm no ib pliag zog peb mam rov qab los yom. Nkawd thiaj teb rau Nuj Txeeg tias, Nuj Txeeg, yog koj xav pom lub roob no los wb kuj tsis muaj dab tsi maj ke thiab. Yog koj xav saib no ces peb mus saib tau kawg mas. Lawv peb leeg thiaj txawm nce lub roob no tuaj rau puag saum ncov roob no. Cua nplawm ntws os, pom tsob pov ntoo sib nrhav puag nram tej tw roob tuaj. Ho ntsia rau sab twg los zoo li kho kho siab tas zog, ua rau Nuj Txeeg ces yeej tsis xav nqis saum lub roob no los li lawm. Mas nws tseem tshuav ib qho toj ti nkaus puag pem toj zog mas thiaj li txog kiag saum lub ncov kiag. Ces ob tug hluas thiaj rau Nuj Txeeg hais tias, Tej no los wb twb keev keev tuaj lawm thiab, wb sab sab ces cia wb zaum ntawm no tos koj es yog koj xav mus ncig pem no ces koj mus koj es ib pliag koj los peb mam li mus. Nuj Txeeg thiaj txawm nce ntawd rau puag pem toj zog, tshuav ib zaj qeej kho kho siab mus rau pem no. Ua cas thaum txog ntua pem tus hauv niam dej ntxhee uas los txhawv kiag hauv lub qab roob hauv ncaj ncaj rau saum lub ncov dawm saud twb tsis tau mus rau lub siab siab tas zog ntawd. Nuj Txeeg tsa muag saib no ua cas txawm pom ib daim pob zeb mas siab siab tas zog thiab txhos kiag rau saum lub ncov roob. Nuj Txeeg txawm kho kho siab tshuab tshuab qeej ntsia ntsia tej roob tej hav ntawd mus rau daim pob zeb ntawd no ua cas txawm pom ib tug ntxhais hluas nkauj khiav khiav puag nram lub tw roob tuaj mus, khiav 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 zoo zoo nkauj tas zog hnav ces khaub ncaws tawg paj paug. Tuaj mus txog ntua ntawm lub phaj pob zeb ntawd txawm los txhos caug ntua ntawm ib sab phaj pob zeb, txawm quaj quaj thiab plhws rawv daim pob zeb ntawd. Nws txawm los quaj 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 quaj, kev quaj kev plhws, quaj quaj pw nthi rau hauv rov qab sawv tsees rov qab quaj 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 pw nthi sab tod sab pem. Txawm pom nws muab nws tus ntiv tes cev kiag rau qhov ncauj los tib tom ua cas pom ntshav nrog tej teev tej teev liab ploog. Txawm pom nws muab nws tus ntiv tes los mus sau sau tsuag tsuag zoo li tab tom sau ib co ntawv rau ntawm daim phiaj zeb ntawd tib pliag zoj xwb, ua cas txawm pom nws cia li vau nrov kloog rau ntawm daim phiaj zeb ib sab phiaj ntawd. Mas qhov Nuj Txeeg ua zaim muag pom no mas zoo ceev ceev tas zog zoo li tib ntsais muag xwb twb pom tag nrho tej ntawd. Ua cas thaum tus ntxhais ntawd vau hlo rau hauv Nuj Txeeg rov qab tib ntsais muag xwb, txawm cia li tsis pom li lawm, pom tib daim phiaj zeb txhos tib daim dawb paug rau tod. Kuj ua rau Nuj Txeeg ceeb ib plhaw thiab xav tsis thoob li lawm, kho kho siab tas zog hnov me kab me noog quaj zom zaws puag nram tej pem tej tuaj. Ces kuj ua rau Nuj Txeeg xav tsis tas li lauj, txawm ua rau Nuj Txeeg kho kho siab thiab xav tias ua cas txij ntua thaum tuaj tshuab qeej rau lub zos no es zoo li yeej txawm ua npau suav txawv txawv li ntawd. Nuj Txeeg thiaj txawm ncaj qha mus rau tom daim phiaj zeb tod ua cas txawm pom zoo li sau sau ib co ntawv ploj loog nyob rau hauv. Nuj Txeeg thiaj li pais muab nyeem tsuag tsuag tag nrho no, mas nws yeej muaj ib co ntawv Hmoob xyaw ntawv Suav sib txuam zom pes zaws nyob rau hauv. Thaum Nuj Txeeg muab nyeem tsuag tsuag tag nrho xwb twb tsis pom zoo lawm, tsuas pom ua dog dig xwb, tab sis Nuj Txeeg twb paub hais tias nyob rau ntawm daim phiaj zeb ntawd no ces nws tsis yog ib lub pov toj roob ho nws yog ib lub ntxa no na. Mas thaum Nuj Txeeg los twm cov ntawv li ntawd tag xwb mas haj yam ua rau Nuj Txeeg haj yam hnov txawv tshaj qub thiab txawm hnov ploj lwm loog hauv tej pob ntseg tuaj zoo li tej lus quaj tej lus zoo tej lus tu tu siab tas zog. Zoo li nws twb keev muaj ib lub neej nyob rau ntawm lub roob no los dua lawm, tu tu siab thiab zoo li kho kho siab tas zog. Mas tsa taub hau saib daim phiaj zeb ntaum twg xwb no ces twb pom zoo li pom ploj loog tej duab mas khiav zom pes zaws, pom tej lus cem cem, pom tej lus hais quaj tu tu siab, mas twb khiav zom pes zaws hauv Nuj Txeeg lub paj hlwb tuaj lawm. Ua cas Nuj Txeeg txawm hnov kiag ib lub suab ploj loog hais yau yau hauv Nuj Txeeg pob ntseg tuaj hais tias, Ntuj, yuam nkauj nplooj cuaj qaim, tiam neej no wb tsis sib tau, vim koj muaj ho kuv noj pluag, kuv thiaj tuag ua ib pawg av, mam tos koj nyob rau lwm tiam. Yog muaj siab wb mam sib ntsib, wb mam rov pib wb neej dua, mam sib sua los ua ib yig. Kuv mam puag koj rau xub ntiag, yuav tsis cia leej twg txiav wb txoj kev hlub dua ntxiv lawm os, me nkauj nplooj cuaj qaim. Ua ciav Nuj Txeeg txawm hnov ib txoj paj huam tu tu siab li no seev yees nyob rau hauv Nuj Txeeg pob ntseg lauj. Nuj Txeeg ces yeej xav tsis tag tej yam uas Nuj Txeeg pom thiab Nuj Txeeg hnov li. Tam sim ntawd Nuj Txeeg thiaj rov qab los rau puag nram ob tug hluas no. Twb hnov tau hais tias tshaib tshaib plab lawm thiab, lawv thiaj muab pob su los nthuav tsuag tsuag noj nrog rau tus qaib vom puas tas xyo mis ntim rau Nuj Txeeg ntawd thiab. Lawv noj su tag nrho, lawv peb leeg txawm rov qab sawv kev los txog puag tom sab roob sab tom no xwb. Nuj Txeeg thiaj rau ob tug hluas hais tias, Ob tug kwv npawg, nram rau puag tim peb lub zos tid los nws kuj tshuav ib qho deb tsawv tsawv thiab, tab sis mas twb tsis deb npaum li cas lawm. Ces neb xa kuv los txog no xwb es cia kuv mam li mus kuv, es neb rov qab mus tsev tsam ib chim tsaus niaj ntuj, rau qhov peb twb mus nyob puag saum lub roob saud ntev ntev lawm thiab. Ab tij laug, tsis ua li ntawd mas, cia wb xa koj mus kom txog chaw tso, ib pliag tsaus ntuj wb mam li los, txawm hais tias wb tau maub li cas los wb twb ob leeg lawm, wb yeej tau luag kawg. Tsis ua li ntawd mas ob tug kwv npawg, tsam neb muaj qav muaj num ntau ntau thiab yuav muaj hauj lwm mus ua thiab ces neb rov qab neb es hnov lawm tod no los nws twb tsis deb deb npaum li cas lawm thiab, ces cia kuv mam li mus kuv xwb tau lawm. Tsis tas li ntawd xwb, puag nram tej roob tim tej roob tim los twb muaj muaj neeg ua teb thiab, twb pom liaj teb dab pes vog ces kuv mam li mus kuv xwb nyaj, ib pliag xwb mus txog lawm. Nkawd thiaj tias, Ua li ntawd los mas tij laug, yog tias koj yuav mus no los wb tsis nrog koj mus lawm es koj maj mam ua zoo saib koj mam mus na. Ua li ntawd mas kuv mam rov qab mus kuv xwb tau lawm, es tab tab koom neb hauj lwm thiab es neb mam rov qab mus zoo nawb. Thaum ntawd lawv peb leeg ntawd thiaj li tau sib ncaim chaw lauj. Nuj Txeeg ces nws los mus tsev, ho ob tug hluas nkawd kuj rov qab pais rau nraum lawv zos thiab. Thaum no ces Nuj Txeeg nws lam los ib leeg xwb os, nws lub siab ces twb xav ntsoov txog tus hluas nkauj pas tag ntawd lawm, txawm tshuab qeej nrov kho siab zim los mus tsev. Ho Dej Ntxhee ces nws yeej nyob rawv nrog Nuj Txeeg ntawm Nuj Txeeg ib sab. Cov neeg ntiag tog qaum pes ces lawv twb tsis paub hais tias nrog Huab Txhib ces nws twb rov qab mus yug dua tshiab uas yog Nuj Txeeg tam sim no lawm. Ho Nplooj Cuaj Qaim ces twb yug los ua zaj laug ib tug ntxhais nyob rau ntawm lub hauv dej ntxhee no lawm. Twb ntau txhiab xyoo ntau pua xyoo puag tom qab no, Nuj Txeeg mam li yug los ua ib tug neeg nyob rau saum yaj no, ces nws twb tsis nco qab txhua tsav txhua yam txog nws lub neej tiam tas los li lawm lauj. Tab sis nyob tob tob rau puag hauv Nuj Txeeg lub nruab siab ces txawm rov qab nco lwm leeg lwm leeg, hnov ploj loog zoo li uas yog toog ua npau suav ntawd, txawm taug kev tshuab tshuab qeej los txog rau puag tim yuav ntxeev mus rau nraum Nuj Txeeg lawv lub zos no. Nuj Txeeg txawm los zaum ntawm lub roob no tshuab tshuab qeej ib pliag zoj nws mam rov qab nqis los mus tsev lawm. Thaum nws los txog tsev ces nws txawm los qab los pw. Ua cas nyuam qhuav pw tsaug zog kiag xwb txawm rov qab ua ib tug npau suav hais tias Nuj Txeeg rov qab mus zaum puag saum lub roob qub puag ta ntawd, lub roob Huab Txhib ntawd tshuab tshuab qeej no. Ua cas Nuj Txeeg tig ntsia rau puag nram tej mas hnov tej suab kab suab noog mas quaj sib nrhav puag nram tej tw roob tuaj. Pom tej paj vaum tsav mas tawg dawb paug puv roob puv hav tag, ho tej kab muaj npaim ces yeej sib caum npoj ntws. Pom tej khub nkawm nkauj noog ya kwv khaub ua zes mas quaj cij coj puag tim tej roob tuaj cua nplawm ntws, ua rau me nplooj qhuav mas pom poob sib nrhav puag nram tej pem tej tuaj. Nuj Txeeg txawm zaum ntawm ib thooj pob zeb tshuab tshuab qeej ntsia ntsoov rau lub roob, cov tej roob hav puag sab tim no ua cas txawm pom kiag ib tug ntxhais hluas nkauj sawv ntseg ntsees ho tib tug hnav zam tshiab khiv. Mas Nuj Txeeg ua zoo saib ces yeej yog tus ntxhais hluas nkauj qub, nws txawm maj mam rov qab taug taug kev hla lub hav tid rov qab los rau tom Nuj Txeeg sab tom no. Mas thaum nws rov qab taug taug kev tod los yuav txog rau Nuj Txeeg ntawd mas zoo li nws yeej los tsis tau thiab yeej los tsis ti Nuj Txeeg li lawm. Txawm hnov nws hais lus hais tias, Nraug Huab Txhib, wb sib ncaim ntev tag npaum li no es koj puas nco kuv li lawm thiab koj puas tseem nco wb lub neej yav tag lawm os Huab Txhib? Koj puas paub tias kuv niaj hnub nyob ntawm lub roob no tos koj los tau ntau txhiab pua xyoo no, es hnub no rov qab tau ntsib koj ua rau kuv zoo zoo siab tas zog. Es los tom no nrog kuv mus, Huab Txhib, nrog kuv mus, wb yuav rov qab mus sib hlub dua. Es ua li cas koj tsis hais lo lus rau kuv li os Huab Txhib? Koj puas paub hais tias koj tus neeg tseem yog tus qub, lub suab ncauj lo lus los tseem yog lub qub? Nuj Txeeg nws thiaj tshem kiag rab qeej ntawm qhov ncauj hais rau tus ntxhais hluas nkauj no hais tias, Tus muam, koj yog leej twg es ua cas kuv yeej keev keev pom koj tas li thiab zoo li wb sib ntsib los zoo li kuv twb kawm keev nrog koj ua ke lawm es koj sim qhia sob koj yog leej twg os. Thiab ua cas kuv twb ua npau suav thiab pom koj los ntau ntau zaus no lawm, es kuv yeej tsis paub koj lub npe, yog koj yog koj leej twg, tab sis ua cas koj ho paub kuv es koj muab kuv hu ua Huab Txhib no tas li es koj sim qhia sob koj yog leej twg thiab koj ho paub kuv hais tias kuv yog Huab Txhib no tau li cas. Nyob rau thaum no mas Nuj Txeeg yeej tseem coj lub kauj toog npab uas puag thaum i tus txiv neeb muab rau Nuj Txeeg coj. Ces Nplooj Cov Qaiv yog ib tug me ntxhais nkauj zag lawm, nws thiaj li txav tsis tau los ti rau Nuj Txeeg li lauj. Nraug Huab Txhib, nraug Huab Txhib tus zoo nraug, es koj txawm tsis nco qab kuv tiag tiag lawm li los? Kuv twb yog koj tus Nplooj Cov Qaiv ne, koj tsis nco qab kuv li lawm los? Thaum no ces kuj rau Huab Txhib quaj quaj tas zog thiab hnov tau hais tias zoo li mob mob lub siab thiab tu tu siab tas zog. Tab sis yeej tsis paub hais tias xyov Nplooj Cov Qaim nws yog leej twg, nraug Huab Txhib xyov nws ho yog leej twg, tsuas hnov zwm zuag zoo li khiav yeev rau hauv lub hlwb xwb yeej cim tsis tau li lawm. Mas Nuj Txeeg uas yog nraug Huab Txhib ntawd yeej quaj quaj tas zog thiab, tab sis mas nws yeej tsis paub hais tias xyov nws quaj dab tsi li, tsuas hnov tau hais tias tu tu siab ces quaj xwb. Thaum ntawd xwb ces Nplooj Coj Qaiv txawm cia li ploj zuj zus zoo li tauv huab uas pib yaj lawm. Nplooj Coj Qaiv thiaj hais rau Nuj Txeeg hais tias, kuv lub sij hawm nrog koj nyob tag li no lawm xwb, es yog koj xav paub hais tias kuv yog leej twg no ces nraug Huab Txhib, koj muab koj lub kauj toog npab ntawm koj sab tes daws es lwm hnub koj rov qab tuaj nyob thaj chaw ntawm no tos kuv. Kuv rov qab los es kuv mam li piav kom tag nrho txhua tsav txhua yam rau koj, koj thiaj li paub na. Thaum ntawd ces zoo li dej txhee txawm zoo li cov paj taws uas pib yaj zuj zus mus lawm. Thaum ntawd ua rau Nuj Txeeg quaj quaj, nws txawm rov qab tsim dheev los, ua cas yog pw saum txaj xwb. Nuj Txeeg mas ua tib zoo xav, ab, ua li cas kuv pheej ua npau suav pom tus hluas nkauj no tas li, es yog vim dab tsi tiag tiag ne? Cia hmo no kuv sim rov qab muab kauj toog npab no daws cia seb puas yuav rov qab ntsib tus hluas nkauj ntawd li nws hais tiag tiag ne. Nuj Txeeg thiaj muab kauj toog npab no daws cia, tab sis tsis tsaug zog li lawm lauj. Nyob rau tag kis twb kaj ntug lawm los Nuj Txeeg ces yeej tsis xav sawv li lawm lauj, tsuas xav ntsoov qhov pw hais tias seb puas rov qab npau suav pom tus hluas nkauj no dua lawm. Nuj Txeeg twb nyob nyob hnub no ib hnub los yeej tsis tsaug zog li, xav ntsoov los txog rau puag thaum twb tsaus ntuj kiag lawm. Nuj Txeeg thiaj hmo noj tsuag tsuag tas nrho ces hmo no mus pw ntxov ntxov tas zog, thiaj rov qab mus pw pw no ua cas txawm rov qab tsim dheev zoo li nyob rau ntawm lub roob siab siab, lub roob qub kho kho siab tas zog. Txawm pom daim phiaj zeb txhos rawv puag tom lub ncov roob, ho ncaj ncaj ntawm lub phiaj zeb ntawm sab tid ces txawm yog lub pov toj roob siab siab uas siab tshaj lub ntawd thiab ntag. Nuj Txeeg mam saib saib no ua cas txawm yog lub roob uas yog roob Huab Txhib ntawd. Ua cas lub pov toj ntawd ces txawm yog lub ob hnub tas los Nuj Txeeg mus ua txiv qeej los Nuj Txeeg los saib xwb. Thaum no ua cas txawm pom Nplooj Coj Qaiv khiav khiav tom ib sab pob zeb nti sab tod los hais tias, koj twb tuaj lawm los nraug Huab Txhib? Aw, kuv tuaj lawm los mas tus muam. Thaum no mas Nuj Txeeg yeej keev keev pom tus ntxhais hluas nkauj no lawm tab sis yeej tsis paub hais tias nws yog leej twg li no na. Nkawd ob leeg thiaj los zaum rau nram ib sab pov toj no. Nuj Txeeg thiaj rau tus hluas nkauj uas yog Nplooj Coj Qaiv no hais tias, tus muam, koj yog leej twg tiag tiag ua cas koj ho paub kuv? Zoo li wb twb keev sib ntsib sib pom ntau ntau zaus los dua lawm, tab sis kuv yeej tsis paub koj li es koj paub kuv xwb. Koj sim qhia txhua tsav txhua yam rau kuv saib yog li cas tiag tiag. Mas nyob rau thaum no ces Nuj Txeeg tseem xav hais tias qhov no ces yeej yog tiag tiag nyob rau saum neej no xwb tsis yog npau suav ces Nuj Txeeg thiaj nug li ntawd no na. Tus nus nraug Huab Txhib, kuv lub npe hu ua Nplooj Coj Qaiv no nawb. Es txawm yog hais tias koj lub npe lawv yuav muab hu hais tias Nuj Txeeg no los kuv thov muab koj hu ua nraug Huab Txhib no nawb. Tau kawg los mas Nplooj Coj Qaiv, nyob ntawm koj xis xwb. Nraug Huab Txhib, koj puas nyiam lus paj huam lus sib dhos thiab na? Kuv nyiam kawg tab sis kuv tsuas nyiam rau nruab siab xwb, kuv twb tsis txawj os. Yog li ntawd no, koj mloog kuv hais ib qho paj huam rau koj mloog na. Tam sim ntawd Cua txawm nplawm ntws txawm tshuab kiag tau lub paj liab liab ya puag tim ib co roob los poob nthav ntawm ob niag ob sab tes. Nraug Huab Txhib tus neeg zoo lus kheev lam tig tau lub sij hawm mus nyob rau puag ntuj qub qab, kuv txhob dhau mus ua luag nyab. Lub sij hawm txhob txawj khiav mus, kuv txhob dhau mus ua luag tus. Cia wb nyob ua neej sib hlub, mam yug tub yug kiv rau koj, koj mam coj kuv ua koj sev. Txhua txoj kev wb ob leeg taug, cas niam dhau los rau tiam no, koj tsis nco kuv li lawm os. Ces thaum no Nuj Txeeg thiaj cheem kiag Nplooj Cuaj Qaim qhov lus tseg, thiab thiaj hais toj kiag Nplooj Cuaj Qaim txoj paj huam no mus hais tias, Ntuj, yuam kuv me nkauj ntxawm, tsis tau koj ua kuv txij nkawm, tuag li nthi ntshe yuav zoo tshaj. Ua neej nyob tsis muaj hnub kaj, tuag li nthi ntshe yuav zoo dua, ua neej nyob wb tsis sib sua. Tuag ua ib pawg av koom ib lub ntxa, cia kev hlub ua huab cua yas, cia kev nco ua tshav ua nag, nrog ntsuj plig rau fab lwm tiam, mam tos hlub koj ua kuv poj niam. Ces Nuj Txeeg hais tag nrho li no xwb, txawm ua rau Nplooj Cuaj Qaim thiab nkawd ob leeg sib sib ntsia, ob niag thiaj li txawm sib qawm rau hauv ob lub xub ntiag. Nuj Txeeg thiaj hais rau Nplooj Cuaj Qaim hais tias, Nplooj Cuaj Qaim, yog koj thiaj xav, Nraug Huab Txhib, koj puas paub hais tias kuv tos lub sij hawm zoo li no los ntev ntev tau txhiab txhiab pua xyoo no. Hnub no mam rov qab tau puag koj rau kuv xub ntiag, ua cas koj lub xub ntiag tseem sov so zoo li qub, Nraug Huab Txhib? Ua cas thaum no txawm hnov tau hais tias zoo li Nuj Txeeg lub siab thiab lub paj hlwb txawm rov qab nco rau yav tag los meej zog qub tuaj lawm. Huab Txhib thiaj hais rau Nplooj Cuaj Qaim hais tias, Nplooj Cuaj Qaim, ua cas lawv twb hais tias koj nyob rau puag saum roob siab saud lawm. Thaum ntawd kuv tseem tuaj txog rau thaj chaw no, es lawv hais tias koj nyob rau puag saud lawm, tab sis kuv los cuag tsis tau koj li, es kuv thiaj ua ib siab muab kuv txoj sia txov rau thaj chaw no. Es wb txoj kev sib hlub zoo npaum li no los wb tseem tsis sib tau vim yog kuv txoj kev txom nyem. Es yog tias kuv tsis tau koj ces cia kuv xwm tuag lawv koj qab, es wb mam mus ua ib pawg av sib hlub nyob rau tiam tom ntej. Es lub sij hawm twb dhau los txog tav ntuj no, xyov pes tsawg xyoo li lawm kuv thiaj li tsis nco qab txog koj lawm os, Nplooj Cuaj Qaim. Nraug Huab Txhib, twb yog thaum ntawd kuv txiv lub siab phem phem, es nws thiaj hais rau ib tug tuam thawj tub rog kom nws tuaj dag li ntawd rau nej xwb es koj tsis paub, koj thiaj li muab koj txoj sia txov rau thaj chaw no lawm xwb os, Nraug Huab Txhib. Koj puas paub hais tias thaum kuv hnov tsab xov hais tias tsis muaj koj lawm, txawm yuav yog lub ntiaj teb no tshav ntuj npaum li cas, ntsa iab npaum li cas los kuv saib ces zoo li yeej tsis muaj ib txoj kev rau kuv mus li lawm. Kuv thiaj ua ib siab khiav tuaj rau puag tim koj no, ua cas thaum tuaj txog tsuas pom koj ib lub ntxa, koj lub cev tuag ib pawg av lawm. Pom koj daim phiaj zeb nyob rau saum koj lub qaum ntxa, es nim yog muab koj cov ntshav los sau koj lub npe tiag tiag. Kuv thiaj li muab kuv cov ntshav coj los sau tshooj koj lub npe, thov kom tiam tom ntej no wb rov qab sib ntsib wb sib tau, es kuv thiaj muab kuv txoj sia tso plhuav nrog koj lub cev nyob rau ntawm no lawm los mas. Ua cas thaum kuv tuag tag nrho kuv nrhiav npaum li cas los tsis pom koj li. Yeej tsis ntsib koj qhov twg li, kuv niaj hnub tos koj ntsia ntsoov txhua txoj kev los dub tag, ntsia ntsoov rau tej roob tej hav, ua cas yeej tsis pom koj los qhov twg los li. Kuv thiaj ua ib siab ua ib tug ntxhais zov lub ncauj dej niam dej ntxhee nyob rau ntawm no lawm, kom tos txog hnub koj rov qab los ntsib kuv, es wb yuav ua lub neej yam kaj siab lug xwb. Es koj cev koj sab tes los kuv tuav koj npab, es kuv coj koj mus saib dab tsi os. Nraug Huab Txhib thiaj cev kiag nws sab tes mus rau Nplooj Cuaj Qaim tuav kiag. Ob niag txawm sib tuav tes mus zaum rau ntawm ib lub pob zeb ua ib lub rooj zoo nkauj thiab thaj tsam ntawd mas muaj niam dej ntws ntshiab si tsaws tsag puag pem kaum hav tuaj ho yeej pom tej paj hmab paj ntoo kab mooj npaim mas ya sib caum zov pes zog. Lub hnub los tseem tab tom ci liab ploog puag tim qab ntug tuaj. Nplooj Cuaj Qaim thiaj hais rau Nraug Huab Txhib tias, Nraug Huab Txhib, koj puas paub hais tias lub sij hawm thaum lub hnub nyob li no ces 100 xyoo twg mam muaj ib zaug xwb. Kuv tos koj tuaj nrog kuv saib li no mas laj tos tshaj plaws, yeej tsis pom koj li. Kuv niaj hnub tuaj nyob ntawm thaj chaw no tab sis tsuas yog kuv ib leeg xwb niaj hnub tuaj nrhiav koj. Tab sis zaum no kuv zoo siab tshaj plaws uas tau muaj koj tuaj nrog kuv saib li no. Nroj Huab Txhib thiaj teb rau Nplooj Coj Qaiv hais tias, Nplooj Coj Qaiv, koj twb tuaj saib li no tau pes tsawg zaus lawm? Kuv ib leeg twb tuaj saib li no xyov pes tsawg pua zaus li lawm os Nroj Huab Txhib. Ua cas tam sim ntawd xwb Nroj Huab Txhib txawm hnov nws niam lub suab hu puag hauv nws pob ntseg ploj loo tuaj hais tias, Nuj Txeeb, Nuj Txeeb, Nuj Txeeb. Nuj Txeeb thiaj hais rau Nplooj Coj Qaiv hais tias, Nplooj Coj Qaiv, cas zoo li kuv niam hu hu kuv ne, hu qhov twg tuaj tiag? Ob niag thiaj li txawm sawv nyob rau ob sab ntawd sib sib ntsia, koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj, mas yeej hnov nws niam thiab nws txiv nkawd ob leeg hu hais tias, Me tub Nuj Txeeb, me tub Nuj Txeeb, koj ua cas los sawv rov qab los, me tub Nuj Txeeb. Nuj Txeeb thiaj tsis dheev los zoo li ploj ntais tib laim tsis plaws saum yaj no. Ua cas xam ib ncig ntawm Nuj Txeeb ib sab ntawd mas yeej pom cov poj niam laus thiab cov txiv neej nrog rau Nuj Txeeb niam Nuj Txeeb txiv lawv tuaj coob coob tuaj puv npo puv nkaus lawv lub tsev. Mas Nuj Txeeb niam thiab Nuj Txeeb txiv nkawd yeej tuav rawv Nuj Txeeb ob sab tes quaj quaj thiab hu rawv Nuj Txeeb lub npe xwb. Nuj Txeeb thiaj rau Nuj Txeeb niam thiab Nuj Txeeb txiv hais tias, Niam thiab txiv, ua cas nej tuaj coob luaj thiab nej yuav quaj luaj li os? Nuj Txeeb niam thiaj hais rau Nuj Txeeb hais tias, Me tub, koj twb tsis hnov tau ib hnub ib hmos no lawm, es cov neeg ntawm no ces lawv txhawj txhawj koj, lawv tuaj nrog koj txiv wb zov koj xwb os me tub. Es zoo siab uas koj tsim los, twb xav hais tias tsam koj tsis tsim los ntshe koj txiv wb yuav ua li cas ua neeg nyob no. Mas tam sim ntawd xwb yeej hnov txiv neeb mas ua neeb nruas neeb thiab tswb neeb mas nrov nqab to tom Nuj Txeeg lawv tag tsev tuaj. Tib pliag ntshis xwb tus txiv neeb ua neeb tag nrho, nws nqis kiag los ces nws thiaj muab kiag tus kub me es uas qha saum Nuj Txeeg lawv nthab coj los hov tsuab tsuab tag nrho li kiag rau ib lub khob, ua khawv koob tsuab tsuab rau lub khob tag nrho ces thiaj coj los tsuag kiag Nuj Txeeg ob pas, thiab muab kiag qhov dej ntawd rau Nuj Txeeg haus tag nrho. Tus txiv neeb thiaj muab kiag tus lub koob toog npab, ua kiag ob lub taub hau nab nkhaus ceem rau ob sab coj los rau Nuj Txeeg coj kiag ntawm Nuj Txeeg sab tes sab xis. Mas tus txiv neeb no nws yeej ua ntau ntau yam tshaj plaws li lauj. Thiab txiv neeb txawm muab ib tug kub me es txiav kiag ib vog ntev li ib noos ntawd coj los xaws lub hnab ntim thiab tho lub qhov, muab khi kiag txoj xov tooj liab me me aiv coj los rau Nuj Txeeg coj kiag ntawm Nuj Txeeg caj dab tib si thiab. Txiv neeb thiaj hais kiag rau Nuj Txeeg niam thiab Nuj Txeeg txiv nkawd hais tias, Neb tus me tub no, no mas nws raug ib tug dab hav dej uas yog dab zaj lawm na. Neb yuav tsum caiv tiag tiag, tsis txhob pub nws mus ze rau tej ntug dej, tej kwj ha, tej qhov chaw uas hav iav tej ntawd na. Thiab neb tsis txhob pub nws hle nws lub koob toog npab thiab nws txoj saw ntawd tawm li. Yog thaum luag rov qab los nrhiav tau ces yuav nyuaj na. Ces thaum no cov neeg zej neeg zos lawv txawm mus tsev tag, seem Nuj Txeeg thiab Nuj Txeeg niam lawv nyob rau ntawd. Nuj Txeeg lam tsim los no xwb tab sis nws lub siab ces txawm nco nco Nplooj Coj Qaim tas zog, xav ntsoov nws txoj kev hlub hauv npau suav xwb lauj. Nuj Txeeg niam thiab Nuj Txeeg txiv lawv thiaj tias, Me tub, yog muaj dab tsi rau koj? Nuj Txeeg hais tias, Tsis muaj dab tsi os niam thiab txiv, ua cas kuv tsim los ces zoo li kuv txawm zoo li no lawm xwb. Ua cas txij ntawd los ces Nuj Txeeg txawm cia tsis muaj npau suav pom Nplooj Coj Qaim ib zaug ntxiv li lawm lauj, thiaj ua rau Nuj Txeeg nco nco Nplooj Coj Qaim tas zog. Tawm rooj plaws seem wb ib rau ub rau no, thov ntuj thov teb kom rov qab muaj npau suav pom los cas tsis muaj npau suav pom li lawm. Ces noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau cov niam cov txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, tsis hais tus hlob tus yau tib si nyob li txoj dab neeg uas yog Nrog Huab Txhib thiab Nplooj Coj Qaim nkawd ntu ob ntawm no kuv tsuas muab piav los txog li no thiab xwb. Es vam thiab cia siab hais tias kuv txawm piav tau zoo li cas thiab tsis raug pob ntseg qhov twg los nej yuav zam txim rau kuv thiab. Es peb mam ho sib cog mus mloog nyob rau txoj tshiab tom ntej no seb nws ho muaj lub ntsiab lus muaj kev tu siab kev lom zem npaum li cas. Sawv daws nyob zoo.